Amasapen in Impact TV Kuki Channel ve jouse nabonchauvin kahin lemcheh kit uve. Kum lui toh kum thah kikah hitoh lhonin tuni jong Chipin Thei Kuki Talk Show ana kibol dungjuiyin tuni eiho inam sung uva hou lamkai lentah, chuteng le het jing thei tah, teng vet jui jing thei tah, chule eiho lhagao lama eimapui jing uva Reverend khat toh tuni kihoulimna inei diu ahin, ama chu koima dang hilouvin Reverend Doctor V Sitlhou, President Thadou Baptist Association India a kon ahin, tun ama toh kihoulim dingin mipi jouse avelin kahin lem kit uve. Chipin Thei Talk Show a kihoulim thei a phat nahin peh jeh uvin pun avelin nang chunga kipa thu kahin phongin kahin lem kit in. Hitobang phat hoi phat pha imusah uva Pathen chu avelin thangvah cheh u hitin. Nangma hilaiya phat manlu tah nahin peh uva tua kihoulimpina kanei nom nau chu imadang ahipon. Inam sung u, ateng le ihoubung sung u, insung uva hi kikhelna neocha cha tamtah ngaicha tan hiche hi. Nangma, as a church leader, nangma a kona houbung sung khantouna ding, insung khantouna ding ho neocha cha kihoulim ding jong ngaichat nanei toh goma nangma toh kihoulimna kinei nom ahin. Hiche masang chun, nangma inam sung uva ateng le nam sung seh hipon, leiset chunga mi het nahitan. Hijongle, avelin mipi het dingin nangma self introduction neocha nahin neipeh ding kahin tem e. Kipa me, masapen in Impact TV Kuki Channel chulaiya phat kamu thei jeh in kipa thu kahin seiyin, chule Pathen kathangvah in ahi. Keima hi kahile, kamin lhing chu Reverend Doctor Vumkhothang Sitlhou ahin. Tutua hi President, TBA India, Motbung nga kahin. Tengle, kei cha nga kanein, numei li toh pasal khat ahin. Amaho hi ajinei sohkei tauvin. Tunia hitobang phat loupi tah Impact TV Kuki Channel in phat hin peh jin kakipah in, chule mi jouse, ave jouse, Christmas toh kumthah salam kahin bol kit un ahi. Kipa ume. Mipi hon nangma chinchan thu jong tamtah ahet sohkei diu, tengle nangma ministry, nangma houlimna, tengle conference ho ana houlimna jong tamtah mipin, mi tamtah in ahet sohkei, Naga nam sung hen lang, Kol gam lah hen lang, Sapte gam lah hen lang, atengle Asia hen lang, hoilai gam hijongle, naphat manna ho jong tamtah record akimu in. Pathen in namangcha e ti hi akimu in. Nangma jal in Pathen thangvah uvin. Mihem hina a hi, ipen a patna hi, Pathen akisangsa kipeng ahipon, tahsanna. Hiche hi nangma, hepu nangman iti kum a kona ahilou, iti le Pathen nan kisana, itobang hinkho a kona, hitobang a hinkho nan nei a. Atengle hichan a Pathen na nahin toh jou ham. Chu. Nangma testimony neocha nei seipeh thei. Oh. Masan insung thusim ti chu background themchat kasei nom chu ahile. Kei kapa chu ahile, eiho Thadou Kuki ho lah a missionary chule Pathen hou masa loi ahin. American Baptist ho noiya ama Zeliangrong ho koma Pathen thusei dinga 1922 kum a chu ana che ahin. Ama hi 1913 kum a baptize chang ahin William Pettigrew in, Ukhrul a. Chua kona chu missionary a che a, Zeliangrong ho lah a Pathen na atoh a. Chule houbung jong tamtah phudoh a. Chule kanu hi hiche Rongmei ahin. Anatohna kona kanu toh hung kicheng a. Tua chu, inva kasei banga chu keiho hi ucha get kahiuvin. Kei hi aneopen kahin. Atengle kei chunga pasal ni um ahin, amani um tapon. Tua hi keiho ucha ho lah a pasal hi kei bou kahitan na. Pastor, missionary pastor insunga hung seilen kahin. Pastor, missionary pastor insunga kahung seilen vanga chu kum 15, 16 kahin phah pat a hi kei jong lhagao lam a hin kakipe behseh ahin na. Chule leiset lam a kingolsahna ahilou le ipi ham, Pathen thu toh kitoh lou a hi, phat sot tah hi kana kimangcha thouvin. Amavang 1975 kum a hi ji kahin nei in. Chua chu penthahna jong kahin nei in. Pakai Jesu Christa chu kahuhhingpu le kalengpa dingin kahin kisan in. Chua kona chu kahinkho hung kikhel in na. Leiset kamu dan jong hung jat chom ta chua pat a chu. Chua hi kangaito dan chu, kahinkho ahoilai hitabang a chu alam lou a kana man a, Pathen lungdei a kaman talou jeh chun, Pathen hinkho um sunsun a hi Pathen na iti kitoh dem ti pa hi kahin gel in. Tua chu taona jong kahin mang in ahile, 1979 kum a hin Pathen in kouna, Pathen a kona kouna kachang in na. Chua chu cha ni kanei tan. Chuteng le government service jong kabol in, kakho a chu, Tarulong a chu. Amavang Pathen in eikou phat na chu ken che government service jong chu kalha a, teng le ka insung jong chu kadalha a, Bible sim a, na theology sim a, Eastern Theological College, Jorhat na kache in. Chua chu BTh kahin chai in na, kum li kasim in. Kache doh jou lha thum jou a hi kanu athi kit in. Kahung kile kit in. Kanu vil a kahung in. Insung kanu athi a chun kahung kile. Miho chun che kit tahen. Na Bible sim ho chu ngah tan. Phatechan na insung kivet tan eiti. Ahile kei chun kalungthim a chun, Jesu nungjui din kei kakipan tai. Kikil lou ding, kikil lou ding ti la hi na, che kalungthim a hung kilang a. Chua chu itobang chouna um jongle, kei kakipeh doh hitan, kanungchon lou ding kati a chu kache kit na Bible chu kasim a kum li chu. Sunga chu BTh kahin chai a. Ahile kahung doh phat na hi taona kamang kit in, kaloinu toh kamang lhon in. Tuvang training kachai tan, ipi neibolsah nom am Pakai, tia taona kaman. Chua chu, chu kaman laitah hin, chu Thadou Baptist Association India ho hin, amaho field a natong dingin eihung kou un. Ahile chua chun taona kamang kit in. Chua chu 1985 kum a pat a hi Thadou Baptist Association India Motbung a hi. Tua chu Executive Secretary kahung hi a, Pathen na kahin toh pat e. Tua chu kum khat katoh jouvin, further study kache kit in family toh. BD kachai kit in. Kahung kile kit in kanatoh chu kajom in. 1996 kum a chun further study kache kit in, in service a. Tua chu MTh kachai kit in. Tua chu Thadou Baptist Association a hi kum 25 tobang kahin tong in. Chua chu 1999 kum a hin Manipur Baptist Convention in General Secretary a dingin eihung kou kit un. Chua jong chu ken kana het pha lou hin amahon eihung kou un. Chua chu kaloinu toh taona kamang kit lhon in. Chua chu Manipur Baptist Convention a chu General Secretary a hi 2001 a pat a 2011 gei chu Pathen na kana tong kit in ahi. Chua Manipur Baptist Convention a katoh ding kona, kadoipi pen tah chu ipi ham ti ahile, thilpet tah chu eiho thinglhang a boina um jin. Eiho sopiu Naga ho, Kuki Naga, thinglhang gam a kiboina nasatah um jeh chun, hicheng chu thip ding ahi lai in, tension chu sang lheh nalai in. Ahile chua hin ka inkote chun, ka u te ho chun, kei chu Ei ngapchat pi hon. Ahinla ken, ipi jong le, ken katup hi, chamna, kipana thupha, chamna kipana thupha lhangsap dinga, Pakai in eikou ahin. Chule hiche ministry hi chamna kipana thupha lhangsap dinga eipansah u ahin. Solchah Paul in sei banga kati. Second Corinth bung 5 sunga sei banga chu. Chamna thu hi lhangsap ding ti pa chu kadoipi pen ahin. Sei bangin Pathen lungset in kum 10 sunga chun, kum seh le thil boina nasatah tah chu akitoh in. Ahinla Pathen mapuina jal in, lhagao puihoina jal chun. Ti ho jouse chu, keima thilbol thei vang hilouvin, loi le gol ho, tengle Pathen panpina jal chun, akisutlham jin. Kahung doh kum a chun, eiho nam le nam kikah a jong chu, tension chu atheng tai. Ti chu kasei nom in ahi. Ti chu eima thilbol thei vang hilouvin. Pathen in eipanpi dungjui a chu, hitobang chu chamna thu chu kana ha sei nahi, MBC a kom a chun. Chuteng le MBC a akium jeh chun, American Baptist ho toh kitimatna, Council of Baptist Churches in North East India toh kijopmat kihi jeh chun, Pathen lungset in, gam chom chom jong vilna kinei in, khopi len len ho kiche thei in. Hita chu, Australia, hita ta, ateng le Singapore, teng le Japan, Thailand kiti ho, teng le Hong Kong kiti ho, chu ho, teng le London lang, Europe lang ahin, teng le America lang ahin. Hiti ho chu kivil in. Eiho Manipur a Baptist ho, dia Baptist ho represent kibol a, hiche ho meeting dunga chu akijao thei in. Hijeh chun kei jong Pathen kathangvah in. Chule kahinkhoa kei testimony dan a kahin seinom pen tah chu ahile, First Corinth bung 1, ajona lama khu isim a ahile, Pathen in mi noinung pen ho jong akouvin, mi ngol pen ho jong akouvin, ti khu solchah Paul in asei. Tobang chu kei jong hi imacha hilou, thinglhang a hung seilen, lekhasim jong kisuh behseh lou, educational background jong pha behseh lou. Ahivangin, hitobang mitmona nasatah kinei vang chu Pathen in eikou a, Pathen tobang hi eimangcha e ti pa hi. Hiche solchah Paul in asei banga chu, angol pen, mi noinung pen ho jong Pathen in akouvin amangcha e ti pa hi. Kei hinkhoa jong na, hiche hi khat akilangin. Hijeh hin, hiche hi Pathen in, Pathen a chu mi lhasam tahtah jong chu Pathen in akou a, tengle mi nasatah tah jong Pathen in akou a, ama toh kitoh cheh a chu natoh hi ape ahi, natoh seh e ti pa hi kahinkhoa hin, hiche hi kamu in ahi. Kipa ume. Testimony hi ivet na ahile, kitilkhouna thei mong mong ateng le, phatecha ingai ahile, hinkho kikhelna thei leu hin, kipa umin, Pathen thangvah in hen lang. Ateng le hichan nahin phah na hi, isei nasei ho chu le, anom lai lai nahin sei in. Nangma hardship, ichan a genthei nathoh a, ichan a lhidong a taona naman ham. Hichong chu, behind the scene ti di hi jeng in, akimu lou a thil tamtah um in. Kimu lou a thil nabol doh chu Pathen in mu thei a phatthei naboh pa hi ahung kilang in. Pathen chu avel in thangvah in hen lang. Tun abana, kahin doh nom chu le, tua hi, hichan nahin tohdoh ahitan, tua hi, tua TBAI president, among mong a portfolio chu ahin. Nangma spiritual project ti type ahilou le, thilgon, lhagao a kona natoh, lam chom a nanei tum um am, ahilou ahile, nagon um am, pu tua hi. Kei tu masanga kana boipi chu ahile, eiho Thadou Kuki Bible. Bible chu khat i nei un. Ahinla, eiho chu vangset um tah, kikhentelna eiho la um jeh chun. Bible jong hi kibui un. Achea chu ken jong ka ngaito in ahile, mi jousen asim theina ding. Thadou Kuki hiche Bible hi, hiche hi hoitah in kisemdoh hen, ti chu kana gel jeh a chu. Thadou Kuki Holy Bible chu BSI te toh kihouvin, mi jousen asim theina dinga chun, ti hin, koi jong, koi jong, jat le nam a, ahilou le, phung le chang a kithet lou a, asim theina ding chun ti chu ana kibol in. Achang chu kilolhing in. Chang chu Pathen ka thangvah in ahi. Ateng le, Trinitarian Bible Society London te toh jong masanga Thadou Bible ana kibol ban jong chun, chang chu kahin bol kit in. Chang chu Holy Bible chu kitatdoh kit in. Ateng le New Testament jong atum a kitat in, teng le the whole Bible, Holy Bible jong chu kitatdoh in. Hiche chu tu masanga keiman lhagao lama dinga natoh ga lentah khat a chu kitongdoh dan ka ngaito in. Ajeh chu Pathen thu a ihin lou le. Pathen thu a ihin lou ahile, tahsa jong chu khantouna jong umlou ding. Chule manthahna jong lampi jong ache diu. Pathen lampi a che ngai in. Hiche a chu mi jousen Bible sim ding. Ipi Bible tile, English Bible hen lang, eiho Thadou Kuki sunga version ni le thum jong le. Ipi le Bible chu sim ngai in Pathen thu hi kati. Ajeh chu Pathen thu a ihin lou ahile, manthahna lampi a chu iche diu ahin, ateng le lhagao lama khantouna umlou ding, teng le tahsa lama khantouna umlou ding. Ti chu, that's Bible project pa hi ken kana boipi in. Tua hi mi amit jong phabehseh lou, teng le tehse tamjo chun mi Bible sim jong hi mit lhasam jeh a chu sim thei lou um in. Ateng le mit khum lou jong tamtah um in. Amit thahat lou jeh a Bible sim thei lou. Ti ho chu um jeh chun tuhin audio Bible ngaitho ding. Bible chu tuhin kei ka boipi kit in. Chu hi loi le gol ho toh kiboipi in. Chong hi ana kibol doh in. Tua hi, eiho Motbung a hi, Thadou Baptist Association Mission Center a hi, Mega Voice India Private Limited ho toh partnership kibol kit in, recording studio phatah khat semdoh ding. Hichu South East Asia dinga. Ateng le koi nam jong le, ipi pao jong le, church recording hi hoitah bol thei ding. Ta studio hi aphapen tah hisah dingin thil hiche hi akigong kit in. Chong hi Pathen lungset a kidam a ahile, khovei March teng le kithen so ding ahin. Chong hi khomu lou ho, Bible sim thei lou ho, ateng le amit hat lou ho dinga, ti tabang, koi nam, koi nam jong le, Pathen thu hi, Bible hi record kibol a, asim soh kei diu ti pa jong hi kipohnat jal a chu. Chu hi ka boipi ahi. Oh. Kipa um e. Ahile, Pathen natoh ahilou, hou natoh ahilou le, hou lhacha ho hi, adeh hin. Chaga genthei jong aha kithopi uvin. Charity work hi. Nangho jong kum hiti chan nahin toh hitan, houbung na natoh uvin, ateng le, gam sunga dingin jong, ateng le, nam sunga dingin jong ahi. Hichu insunga kona hung kipan peh ahin. Ahile tua hi charity work ho hi itabang ga het thei dol a, toh doh ho. Okay. Mihem ga mitmu thei a um am? Eiho lah hi chaga, nao chaga, ahilou, nulou palou. Chu ho um behseh lou ham kana ti ahin. Ahivang boina tamtah inei un. Khat jat le nam kikah boina, ateng le, ipi ipi ham boina ho, kitha kimat ho hi. Atam cheh cheh in eiho Manipur sunga jong hi. Ajeh ho lah a jong hi, nulou palou hi tamtah um in. Ateng le genthei chaga. Acho ding chun tuhin, organization khat chong chu, form kana bol in na. Tua hi children home, naochaga ho in, kihinsona ding ti children home ministry jong hi, chi hi ken kapan doh in na. Tua hi. Tutua jong hi chapang 41 aum in. Chi hi akidoipi pen tah chu, nulou palou ho gu hilouva, genthei chaga, genthei behseh, lekha simsah joulou achate, ti ho jong chu akikoi in na. Chi hi, genthei chaga ho jong chun, lekha hoitah kisimdoh uva, anei ho, sim bang banga asimdoh theina ding chipa hi doi le tup chu ahin. Teng le lhagao lam dol a chu Pakai Jesu Christa mi lungsetna chu kimudoh uva, huhhingna nei uva, lekha jong kisimdoh, mi jong kisodoh diu tipa hi, chi hi kidoipi pen in. Ateng le tua hi, achi school project jong hi, genthei chaga ho dingin, ding mong mong a chu, school project khat jong hi kapan kit uvin. Chi chu vangset umtah in, eiho India government hi aphan apha hin. Free education, mi jouse lekha simsah ding. Right to education, ti mi jouse lekha sim ding. School jong, sum jong tamtah, khat education a dingin invest kibol in government, public sum kati hi. Ateng le oja jong nasatah tah, hitabang chu mihil jong kimang in. Ahi vangset umtah in, government school ho jong, ahina banga chelha lou. Chuche private school, tamtah hung doh ta. Ajeh chu government school a hi mi depend hi behseh talou. Chua chu private school a kai teng chule, genthei chaga ho, chun iti achate chu private school a kaisah jou dem tipa hi kagel kit in ken. Hia hi free education. Anei ho vang chu ahile khohpoi. Anei joulou, nulou palou ho chun free a lekha kisimdoh diu tipa hi akigel kit in, chua chu school jong hi akipan in, tia hi chapang ho hi free a lekha kisimsah na, kisimsah. Ateng le Pathen lungsetna jal in eiho igamsung uva boina, ti chu angaiya boina, natural calamity, tui sanglet ham, gojuh jeh a, tuilet jeh a boina, ati iling kiho jeh a boina, ateng le kitha kimat jeh a boina ho. Hiche ho jong hin, Pathen lungsetna jal in pan ana kila in, kithopina ho, ti ho chu ana kibol jin e. Acha. Chu chu charity lang pang chu na, chu kibol e. Chu chu kasei nom in e. Institution ho na in phapu in. Ahile ma, nahon tuchan a institution establish nabol hi charity work ngai, ijat tabang hitam, hoilai lai um dan ham pu? Tua hi Compassion Children Home na, chi hi, chi vang chu, thupi pen a kinei anga ministry a dinga hi kati hi. Adang chu ahile, khat houbung a chu ahi kit na ahile, Thadou Baptist Association school khat jong kibol in na school. Hiche school jong khu, genthei chaga ho, fee pe jou lou ho, free a kikaisah hi chu. Jong khu kibol thou in he. Adang chu ahile, khat, eiho Baptist a dinga chu ahile Kangpokpi Christian Hospital jong khu na chu. Jong khu eiho American Baptist hon eina phudoh peh u hi. Kangpokpi a mission. He mission hospital na. Hospital. Ateng le higher secondary jong ma chu. Ateng le Mission Hospital jong khu. Chu eiho jouse a dinga, jong khu kibol ahin. Achang khu tu petpet na hi kei chairman a ipan so na. Chairman a ipan so. Ahithei chana chu khu khantou sah ding. Ahi chu phai dunga, city dunga, thinglhang mi ahung di, eiti jong chu, ikhat, phai dunga hung hahsa kisa chu, hospital dunga hi. SS ti chu, hah chu. Ahile, khosunga genthei chaga ho chu iti phai a hung uva. Na, iti tabang chu hi a chu, Kangpokpi Mission Hospital khu phatah a semphat ding. Dia, thinglhang mite a dinga, hoitah a kijenna, hitabang mun. Tengle, kipana thupha, Pakai Jesu Christa mi lungsetna, tengle mi damsahna, hettohsahna, hitabang institution a chu na, hitabang chu kinei ahi. Acha. Kipa um, Compassion Children Home na in phapoi na. Atengle education a dinga, free education ti dan tin. Hicho dinga aneilou chaga te ding. Hicho dinga institution chu, hoilai lai a um dan ham pu. Atengle, katin chu, ajeh chu, mi inam sung u atengle, khosung vengsung lhang sunga mi ho. Nei jou hih jongle kipa jal a, ngailutna jal a Pathen natoh. Nei nom a kithopi nom, nahon tua ana bol bang uva. Bol nom um ma hile, amaho tabang dinga chu. Kot akihon thei dinga chu, amun ho na. Chu chu ga kihet thei le kipa. He, ache Compassion Children Home pa hi, khat Taloulong, PO Motbung, tengle Kangpokpi District na. Chulai, school jong chu chulai muna chu mahin. Tutua hi jat tin jat dang um ahi. Chi Ukhrul langa kona jong, Tripura langa, Nagaland langa kona. Ta chapang hi jat le nam dat umlou a. Phung le chang dat imcha umlou a. Chapang 40 khu. Chate bang banga, hita khu, khoukhah ding kiti hen na. Amahon henu hepa iti uva. Kaloinu toh keini hi kati hi. Henu hepa kakiti sau chu. Mommy, daddy ti. He, mommy, daddy. Henu hepa kiti sau chu. Ipi ham tile, nu lou pa lou ho chun. Ho, kanu jong um e, kapa jong um e ti. Amaho lungmonna dinga chu na. Thil tamtah, thil nasatah kibol doh hijongle. Amaho dinga lungmonna a einei thei diu pa chu. Pa chu kigel dia chu. Ache children home che jongle, ma jat chom jom a. Banga chu, kibol dan ahi, ngaito hi. Kipa um e. Hiti chan chu hung kihoulim ta nau, na lel ding katahsan, chomcha khat break lau hitin. Hichan gei mipi hon, kihoulimna nana vet jing jeh uvin nangho chunga avel kipa thu phongin, abana hung break jou le kihoulimna hung um nalai ding hin. Tu hung kihoulim be na diu chule, eiho nam sunga neocha socio-political issue ho neo neo chuteng le, Christmas le New Year ho thudol a, hung kihoulim nalai ding hiuvin mipi hon ina nga jing diuvin kahin teme. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, Taste the Heart of Manipur. Break jouvin tuna thah a kihoulimna nei kit u hitin. Tua ihung kihoulim diu chu jouva sei bang uvin tua hi nom cheh cheh ding hin, ngei cheh cheh ding hin, angai jouse kikhelna le kisemthahna, chuteng le khantouna ineipi cheh thei diuvin taona pumin ana pang jing u hite. Aban cheh u hitin pu, tua hi abana ikihoulim ben ding chu imadang ahipon, inamsung thu themkhat sei ta hitin. Namsung ivet nai le khantouna ahoi in. Ahivang ikhantounau hi ken khantou khel kati nom e. Ajeh chu, technically ti jongle ikhangtouvin ahivanga hi eihon mi technical advance ahina hi eihon manthahna inei uvin. Mi neh le chah khantouna damtheina inei uvin eihon manthahna inei uvin. Chonna khanna tia le fashion langpang tia le eihon manthahna inei uvin. Imalam lama imanthahna. Teng le hetna chihna thepna tia le phatmona langin eisem uvin. Ateng le, hiche ho ivet na le Pathen a kona, ateng le, lhagao langa kona lhahdaina um cheh cheh in. Hiche ho hi, hiche hi inamsung uva hi, achung lang, ati dan chu, aleh lang hi la kisem thei tapon tin. Anoi langa kona hi, grassroot na kona hi, iti hin, teacher hen lang, religious teacher hen lang, ateng le, school langa teacher hen lang, koi hijongle teacher phot phot chun ahin khoukhah diu dol hi. Itobang hin khoukhah leu, inamsung hi, Pathen deilamin ahung kimangchan tin, chamna le lungmonna hi um thei dem? Hiche namsunga tobang boina ho, tua nahin sei. Khantouna ho eihon manthahna lam joh a, tamtah hi che uvin. Ateng le chihna thepna ho jong hi eihon, ading e phalou lang joh ti ho tobang. Fashion ho jeng jong hi aphalou langa kimangcha ti ho. Ti ho hi kangaito, ken jong kangaito in. Inamsung u, dei a inamsung uva hi kati. Hiche amasapen a ken kahin seinom chu houbung umdan hi. Hiche hi ihoubung ho hi. Tu khanga hi kitoh ahinam kati chu sappao sei a le relevant ihi nau ham. Houbung hi tu khanga dinga relevant ihi nau ham, ihiu ham ti pa hi ngaito ding kadei nahi. Ajeh chu chihna thepna hi asang tan. Chuche chu houbunga Pathen thusei dan asan ngai. Ateng le kihil dan asan ngai. Hijeh chun masanga banga kikhel hela hita houbung sunga, houbung lamkai hon Pathen thu, giltah seithei behseh lou, hou lamkai a pang loi. Ateng le, houbung hi, stereotype ti tabang dan a chu angai a, hita kipeipei tabang dan a che dan in jong i um tauvin houbung hi. Chuche chu houbung dinga chu chonna lentah in ka ngaito in. Chuche chu houbung hi tu khang toh kitoh a hi Pathen thu sei ngai e, ti pa hi. I Pathen thu sei u hi tu khang a khangthah te khantouna, tu khang khantouna kitoh a, technology, ateng digital age, iti tauvin na che. Hijeh houbung jong hi digital hi ngai ta chu. Digitalize. He, digitalize hi ngai ta chu. Chuche chu, hiche hi, hi dinga, a balance hi na. Themcha khat, chu jeh a jong hi tabang boina hi i nei u ham kati na hi. Hijeh chu, Pathen thusei di hi lhagao mi, lhagao manchah, lhagao a dim, ateng le vetjui thei. Hiti tabang ho chu pastor a hung pan teng le, kikhelna nasatah um inte, ti hi ka tahsan in ahi. Ateng le, injo a kasei, Bible hi iti le sim soh kei thei dem. Ateng le khangthah hon jong Bible hi iti asim nom dem, ti pa hi, lam chom chom a Pathen thu hi present bol ngai in na. Chuti le, khangthah tamtah jong chu, Pathen thu toh kitoh a hung che thei dem, ti pa hi, khoh kasan ahi. Ai pi ta le, Pathen thu toh kitoh a i hin lou a, Pathen thu toh kitoh a i hin lou a, Pathen lampi a i che lou a ahile, manthahna i chung uva hung chu ding ahi ti pa hi. I nam sung uva hung kati hi. Tua i nam hon a chouna tamtah i nei u ahi. Chouna tamtah. Gam le nam, gam le go, chu jeh a hi, chouna nasatah i nei tau la. Chu jong hi, amavang Pathen thun sei chu, leiset le sunga um jouse hi keiya ahi ti. Hijeh chun Pathen lungbei a hinkho i man teng u chule, gam le go, ti tabang, leiset, chu jong boina ho jong hi, kisut lhadam, kisut lhadam ti hi, keiman ka tahsan pen chu ahi. I nam sung hi i vet na le manthah ding kon sa ahitai na. Sei bangin mi jouse khangthah, chapang keiho san jong ka he tauve na. Tahsa lang hen lang, lhagao lam hen lang, umchan khanchan hen lang, neh le chah, kimanchahna ima jouse a hi mangthah ding kon sa ahi tauvin. Nam chotpha tabang tah in i um tauvin. Ahile ga vet jui thei ding, khat ka sei nom chu le Martin Luther King Jr. Ama hi civil rights activist ahina chungchona ama hi Baptist minister ahi. Hou natong jong ahin, langkhat a sei dinga politician ti ding, ti thei khat jong ahi. Anam nation upliftment na dinga chu aman politically, ateng le spiritually na ahin toh dan jong hi. Nangin jong na het ding ka tahsan, ateng le mi jousen na het ding tahsan um in. Ahile i nam sung uva hi socio-political issue ho hi solve bolna dinga hi, hiche ama tabanga hi, eiho i nam sung uva spiritual leaders ho hin pan ala thei umlou ham ahilou le, pan la ngap cha umlou ham? Martin Luther King Jr. chu ama akikaplihna muna chu na, 2005 kum a chu, Memphis a, Tennessee a ka che a chu. Ama akikaplihna mun, hotel mai, hotel chu ka vetna chu. Ka vetna uva. Hiche ama hi mi nasatah, mi jatchom beh, mi hangsan. Ajeh chu hon athusim chu heuvin tamtah kisei jongle na. America mi vom ho chu, mi khat gotchem a um hi uva kiti, chotpha um hi uva chu. Koima pao jou lou ahi kati. Acha chu, jat kithetna jong um a. Gari chunga jong toukhom thei lou, na, ti tabang. Eiho India sunga, Dalit ho kibol. Dalit ho kibolna tabang. Untouchable, na, untouchable, ti tabang. Hiche USA a chu mi vom ho chu tabang kibol. Ama vang hangsan tah a ama hung kipatdoh a. Thu asei phat na hi, ahung kipatdoh phat na, mi jouse, mi kang hon jong ajui chu la ama pa chu. Ama vang vangset um tah a, ama chu kaplih uva na. Ahivang tua hi, vannoi a hi, Mahatma Gandhi toh amani hi, chamna thu, untouchability hi chu sei a hi amani hi, example a kimang chu, vetjui thei a kimang chu. Chua hitabang hi, eiho lai hi, nam khantouna dinga hangsan tah a dingdoh hi. Tuchan geiya hi, kamu poi kiti le, sei val dam. Ajeh chu thudih seina ding mun a hung chu sum le pai hamkhan a hi, ana lhu ji ta lamkai ho jong kati hi. Ti tabang chu hin tin, ipi le kitah tah a natoh ngai in tin. Hiche ga sei be ahile. Tua hi i gamsung uva hi, kani lei bol hi boipiu chu. Government jong boipiu chu. Kani vang chu pha lou chu. Dan in aphal lou. Leiset dan jong phal lou chu. Ateng le khamna thei a chu Bible in jong, chi aja nom hilou chu. Ahile ipi ngai bol ham? Ahile tua hi a kani lei ga vahna, kani ga bol doh doh pa hi. Hiche pa hi sanga khoh chu ipi a min kani lei bol ham? Na. What is the root causes? Why people are planting this poppy? Why? And what is the root cause? Hichepa joh hi address bol ngai kati chu. Asalang pa address bol lou a, kani lei, chu khat, ahampa gabol doh pa chu. Hichepa chu sanga chu, a root cause hol doh a. Hichepa chu address bol pa chu. Hichepa chu thupi kasan ahi. Hia chu, abol ho jong chu, mi phalou nahi ve, na pha pouve, ti jeng thei in ka ngaito pon ahi. Lungset um tah ahi. Ajeh chu suhna di bol ding ahet lou phat na mi bol. Ipi ham tile, achan diu jouse kineh mang pi a chu. Khantouna achan diu. Village khantouna ding. Sum le pai amu diu. Development, village development ti ho jouse chu deny kibol a chu. Kineh mang pi. Chua chu min, Meitei pa upai umlou a chu min kani lei bol chu. Kani kabol doh doh chu. Ken thupi kasah lou pi chu. Ama vang, the root cause pa joh chu address bol ngai chu. Hichu, tahsa lama lamkai ho, political leader ho ahin, administrator ho ahin, na, vaipo ho, chu ahin, ateng le gamsunga lamkai, social leader ho. Ateng le social leader gu lou, houbung lamkai ho. Hiche hi, hoitah hiche hi, vetto a, hiche hi address bol ngai ti pa hi, ken kasei nom pen khat jong chu ahi. O, chuti ahile, tua nahin sei pen chu hile, department jouse, alamkai jouse, they are solely responsible in their own field, na? Yes, including the church leaders. Including the church leader. Tidan chu amahon, amapui nau cheh a chu Pathen ginga amapui diu. Nehguh chahguh umlou ding. Pathen mai ve a, ateng le kong atol ding. Nampi kong, houbung kong atol ding. Nu le pan jong, chate, insung mi chu, neh le chah holna lampi chu, lamdih hi ding, lamtheng hi ding, hiche chu. Chutile kikhelna um ding, Pathen deilam a hin, inam sung hung khangtou ding ti chu ana ko, kipa um e. Nangman Pathen hou lhacha nahina jal a hitabanga idea napeh chu, ahin ve jouse, nam lamkai hen lang, houbung lamkai, khosung lamkai, ateng le social langa leader ho hen lang koi koi ho. Amahon jong ahet them uva ateng le. Hiche a kona hi athah beh a Pathen ging puma pan nasatah a lah ben diuvin, Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Aban kahin doh nom, kahin sei be nom chu hile. Inam sung ti dih hi jeng in, ajeh chu, tu le tu a hi inam sung hi critical point a imu uvin na. Nam issue, socio-political issue, hiche, ajovang chun neokhat nahin cover tan. Hiche lang panga hi, election lang pang chu, hiche lang pang tia le election alut jeng in. Hiche lang panga hi, tua Martin Luther King Junior in pan nasatah a lah banga chu, hou lamkai ho hin, pan nasatah a la leu, level of corruption. Hiche pa hi pura zero a hung um thei dem? Hiche chu hung hi teng le kitah tah mi hung um ding hitan. Government service ho ang sumsun ngai talou ding. Ateng le, imu ding jat chu, Pathen helou ten ne jong le, eiho, Pathen hou ten vang, nehguh chahguh umlou ding tai. Hiti hi kinepna nanei am ahilou a le, hiche um thei dinga namu am? Ai, namu ahile ipi suggestion tabang nanei thei am nampi, nam lamkai ho dinga hi? Eiho, Manipur context a sei ahile, Manipur a hi, visionary leader, leadership, dependable, strong leadership ken ngai kasai che na, che hi. Injo kan sei banga chu, Christian ho chu, Christian phatah hiuva, Bible sim Christian, Pathen lungdei a chon Christian hiuva ahile, hiti tabang nehguh lah cha ho le, adihlou, lamdihlou a che ho chu, iti jong le, nem lha ding na. Eiho Christian gu hilou a, Hindu jong chu, Hindu jong chu, Hindu phatah ahi ahile, kati hi. Ai Hindu ho vang chu thilse bol un kiti lou pi chu. Mi, adih tia chu mi non-violent hi nalai chu. Hia chu. Ati le Islam ho a jong chu, hiti a teaching chu kati hi. Phana pha hi kati. Hindu teaching jong chu, Hinduism teaching jong phana pha chu. Keiho Bible kasim a chu Islam jong themkhat kasim u, Hinduism jong kasim tho chu. Ateng le Buddhism jong kasim uve kati. A teaching u chu aphamo khat cha umlou chu. Akikhetna pa chu, eiho chu, a chu jat chom huhhingna chipa chu ahi. Amavang isei nom u chu, ama ama hou chu phatcha, ama ama hou ho chu ihou teng ule na, chamna jong um intin, ateng le hiti tabang aphalou ho jong hi nem lha dem ti hi ken katahsan ahi na. Adeh a eiho Christian ho chu Christian phatah, Bible sim Christian, Pathen lungdei a chon, Pakai Jesu Christa lungdei a mihilna a chon Christian ihiuva ahile, nehguh lah cha jong umlou ding, na, nehguh lah cha umlou ding. Matthew bung 5 na, mi vaicha ho chu nunnom ahi, ijeh inem Pathen lenggam chu amaho a ahi ati hi. Phatcha interpret bol a ahile, Pakai Jesu Christan Pathen lenggam chu nalah uva um e ti kit chu. Chi phatcha ivet a ahile, Pathen lenggam a chu mi vaicha umlou ding tai, hijeh chun nunnom ahi ti chu. Hia chu, eiho Christian ho houbung chu, vannoi leiset chunga hi Pathen lenggam kipatna ahiuve kati e. Hichea chu nehguh lah cha um a, genthei chaga ho, agenthei cheh cheh uva, ahao ho, ahao cheh cheh uva. Hiti tabang chu Pathen lenggam hilou chu, na lang khat a chu, hia chu. Hia chu, adeh deh a eiho Christian ho vang chu, itahsan uva chu kiphudet ngai a, dindet ngai a. Chuchu hi ahile, hiti boina ho jong hi, leiset lam boina ho jong hi umpon te kati e. Kipa um e. Ahile tua hitabang khantouna dinga chu, amasapen chu la Pathen ahi jeng na. Pathen dihtah hou ding, tao jing ding, Bible sim jing ding. Chuchu ahi jeng in. Kipa um e. Chuchu hin tin abana kahin doh nom chu le, imadang hitapon nam sunga chu, hichan chun ngai tin. Tua hi, tua season dungjuia occasion hi gave le, Christmas to New Year hi kikah ahin tulai. Chun, Christmas to New Year hi ivet na hile, Pathen ihou dan hi ivet na hile, tahsa langa boh ha chi tan. Tahsa langa kitetna. Christmas to New Year hi ivet na hile, decoration a kitetna. Naho star sanga keiho star len jo. Masang lai eiho thusima, nangpa mei sanga keipa mei sao ti tabang nga khun ahung chi tan. Tua naho star sanga keiho star sang jo, ahilou le naho decoration sanga keiho decoration, nang von, nang overcoat sin kicho, kei overcoat ijat man. Fashion competition, decoration competition. Ahilou le, aneh tui neh ding kitetna. Gari hoi hoi a, houin jotna kitetna khang. Ahilou ahile, hiche langpang leiset na, leiset gou langpang kitetna, ahin jo, eihon, atamjo in inei tauvin. Hiche hi, iti dol hi a, hiti hi hung hi dan ham ateng le, ipi ti le hiche hi true spirit of Christmas. Hiche, eiho, tahsan chate hin inei thei diu ham hiche pa hi. Neocha khat nin seipeh thei diu ham. Christmas hi masanga chu thinglhang a chu kumhei, kumhei kiti chu. Thinglhang langa chu na. Adang hon vai te gel dam kahe. Ateng le Meitei pao chu le kumhei, kumhei kiti chu. Kumhei, kumhei kiti chu golnop ahi kati e. Teng e Christmas chu kipana golnop chu ahi chu Pakai penna ahi a chu. Ahivang vangset umtah chu, tua nasei banga chu, preparation, ahilou decoration, hiti ho a hi enjoyment na, hiti ho a hi luxury ti ding ham. Hiti ho a hi langa hi che behseh ta. The real meaning of Christmas kiti hi Christmas sunga miss kibol chu. Miss kibol chu. Chea hi Pakai pen hi, ipi dinga Pakai hi hung peng ham, mihem a hung ham, ti pa, ipi jeh ham, ti pa jong hi, kigel ngai a. Keima hi michonse kahi a hi, Pathen in, ama hi Pakai Jesu Christa hi mihem a, ahin pensah a, keima dinga hung peng ahi ti pa hi. Hiche pa a meaning hi, hiche hi gilta gel ngai in tin. Golnop lang behseh a chu hiche sa ahile, a meaning chu na hung lang. Eiho seh seh hilou a, leiset mun dang dang a hung kati hi. Christmas ho ipi kiti ho hi, iti sei da, commercialize ti da, hilou ahile, business na. Hiti dan a chu hum ta chu. Christmas card, hilou le Christmas, ipi pa gift kiti ho. Hia hi, ikhat hinkho hi kimang ta chu. Ama thupi pen chu Pathen ngailutna, Pathen mi ngailutna. Pathen chu mihem a ahung penna, eiho chonset lhatdoh dinga hung peng ahi ti pa hi a chu. Hiche kipana pa chu adihtah kipana hi a, sia chu. Hia chu, hiche hi, Bible hi avel a sim kit ngai. We need to reread the Bible. Na. Hia chu, Christmas ho, a meaning ho, hoitah hetchetna dinga hi. Bible hi avel a sim kit ngai. Ba hi. Hiche chu kasei nom in Christmas na. Chungchang a hi. Tua, sei bang chun competition level chu jap chom na. Ho lang pangai talou in. Lhagao a kipana langa competition talou in. Competition lang jap chom ta. Ateng le sum tu ho ang jap chom ta na. Che langa hi meu se commercialize ang hi ta na. Ahile true spirit, true meaning of Christmas jong chu neo khat na hin sei tan. Hijongle tua hin, itham elaborate diuva. Themkhat na hilchen thei diu ham ti chu, avel a kahin sei nom e. True meaning of Christmas, ahilou, true spirit of Christmas. Hiche hi, iti dol a hi, mipi hin, tahsan chaten celebrate ibol a hile, Pathen lungdei jo ham chu, nen sei, la sei pa. Christian ho, eiho houbung mi ho chu, apengthah ngen hiu chu langkhat a sei le kati na. Pengthah baptize chang, tia chu, Pathen chate hiuve kati e. Tia chu, Christmas hi, eihon, Christmas kipana pa hi, adih pa hi hettohsahna lang joh ahi, kihapi ngai e. Ti jong chu, kahin sei nom in ahi. Ateng le, Pathen mi ngailutna, Pathen in, eiho vannoi chonset huhdohna dinga mihem a ahung pen nikho. Tahsa ahung kisona nikho. Hiche meaning pa hi. Giltah a igel uva, tua kasei banga chu Bible chu reread, avel a isim kit uva, na chu Christmas meaning chu hoitah a ihet teng uleh, hiche iman dan jong chu jat chom intin. Henge golnop jong chu bol lou, kho a bol di chu. Amavang, with meaningful na, meaningful, spiritual na, meaning pa chu miss bol lou ding. Ti pa chu thupi kasan ahi. Oh. Yes. Bible phatea sim a, Pathen thu a toh kitoh a chu celebrate bol ngai chu. Achuti le aban khat na ga kidoh kit le. Christmas toh New Year ahin, ateng le Easter, Good Friday, Easter Sunday ahin. Ahile Christmas a hi Pakai Jesu chu ihuhhing dinguva hung peng hijeh a ikipah uvin. Ahile Easter, Good Friday, Easter Sunday ahi hile, eiho chonsetna kulpi a kona lhatdamna eichan nikho uva hi kipah jou louva, lunghemna inei tabang uva um hi, kei gel dan in, hiche nikho hi kipa nikho joh hi dingin kagel in, hiche iti lang pang a hile, ahilou a, hi di dol ham pu? Hiche pa hi, i Pakai Jesu Christa chu eiho chonsetna neilou hel ahi vanga chu, chonsetna mel aput ta chu. Eiho chonsetna chu aman, eiho chonsetna mel chu aman put ta chu. Chea chu ama thu hahsatah, cross a kikhetbeh kiti chu bailou ahi kati na. Eito ga gel jeng jongle, bailou ahi kati. Ateng le michonse ho kithana mun chu, gotna kipehna mun ahi kati. Chea chu, Good Friday nia chu langkhat a ilunghem u chu, dimo lou. Ipi nem ti le Christa thina chu i thi u ngai. Christa thohna chu i thoh u ngai. Ama Pakai Jesu Christa chun hesoh genthei thoh chu i hol a. Hia chu ama thohna chu i thoh u ngai a. A chu ama thina chu i thi u ngai chu. Na, i thi u ngai. Ati le ama thokitna chu i thodoh diu kati. Chua chu Good Friday ni Pakai thi nia vang chu lunghemna kiti pa chu um di mong hi a na chu. Ama vang a thokitna, Resurrection Day, a thokitna vang chu i kipa diu ta chu. Ipi nem ti le gal kijou ta chu. Christmas sanga chi a thokitna pa chu thupi ta, kipa um jo ta chu. Ipi nem ti le gal kijou chu, gal kijou chu. Ama vang Christmas jong chu ama hichi dinga hung ni hi a chu. Na Pathen in, chia chu thupi a chu. Chia chu, Good Friday a lunghem, Easter Sunday na kipa, kiti pa vang chu, chi chu di a na chu. Ye chu Easter Sunday chu hiteng le mi thina gal jo ta chu na. Gal i jo pi, he, gal i jo pi ta. Ate huhhingna loupi ta chu, ei chan u ta chu, sia chu, hichi Easter Sunday nia chu, nasatah a kipa ngai chu, na. Kipa um e pu. Phat sot tah hung kihoulim tan, nau na lel ding hitan. Ateng le hi, tuni kihoulimna chu, tahsa lhagao a khantouna ding, nam sung, insung, houbung sung, khantouna dinga te, i kihoulimna chu Pathen in, i seidoh hun cheng Pathen phattheiboh piu hen lang. I nam sung uva khantouna le machalna hung hi jing dingin, taona nei jing u hitin, Pathen avel in phattheiboh piu hen. Okay, okay. Nang chunga avel in kipa thu ka phong in, i kihouna chan chu hintin, hiche masang chun. Impact TV, Kuki Chipinthei Talk Show a guest na hung pan jal a tu, hiche memento neocha khat hi present kahin bol nom uvin. Ipi jat thei tin kin hin simdoh ingting. Kuki Chipinthei Talk Show guest presented by Pu Khailun Khongsai, producer Impact TV Kuki Channel. Memento sponsored by Pu Lieutenant Colonel L Paolinthang Khongsai and family, K Vengnom, Mantripukhri, Imphal, Manipur. Hiche tuni, i nam sung khantouna diu, tahsa lhagao a khantouna, i kihoulimna ding, i kihoulimna phat hi hetjingna dinga Impact TV ten hiche present kahin bol. Okay, kipa me. Chuchu hinten nangman jong houlimna neocha nei nom ahi jong le. Kipa men, tunia, kei jong hitabanga Impact TV a houlim dinga phat manlu tah neipe jeh un kakipah in. Teng le hiche organize bol a Pu Khailun Khongsai, producer, Impact TV Kuki Channel. Ama chunga kipa thu kahin sei in. Ateng le hiche memento Pu Major L Paolinthang Khongsai. Ama chunga kipana nasatah kahin phong in ahi. Kakipah e. Kipa um e. Chuchu hintin. Kipa um in, hitabanga phat hoi phat pha eipeuva, talk show hin chai thei a eipui uva Pathen chu thangvah in hen lang. Hichun chungchon in avel in, hintui, tui theng tah, tui tah tuchan a sponsor eibolpeh u hintui te chunga hung kipa thu avel in phong uvin. Hichu hintin mipite ho, mabana talk show hung kibol ding ho cheng ana ngah jing u hitin. Hiche ina ngah jing lai uvin, New Year hung phatechan, New Year hi Pathen deilam tatoh a hinkho kikhelna, kum thah thu hi talhon a hinkho thah iman thei chen din taonan, taona toh thoh in New Year mang u hitin, hinkho thah mang u hitin, nam sung, houbung sung, ateng le insung khantouna le machalna inei diuvin Pathen in abonchan phattheiboh pi tauhen, kakipah e.